Murwiri giti kia ugavana aja Meru na tigiti ya kiama kia DCP Mithika Linturi augite guti nkanja nandi Ruto atiumba kwiya kura. Linturi agitariria munthu urio nandi umwe ni Ruto. Ni araugite kiria gitonekere Ol Kalou nikio gikaumira kithuranone gia 2027, akinyiria njira ya Ruto ni kwaana. Kiri gavana Mutuma akimwira nakoronie kiria agukoronia niuntu ationa kanya ga utungata kairi ta gavana wa Meru. Mutugi Kare na ripoti iji. Ni musafara juria mubangania munene wa kiama kia DCP Mithika Linturi, na uria ni murwiri giti kia ungavana Meru atonyete naju taunine ya Maua, akionania gikeno kiawe kia umbani buronekere bwa DCP ntere cia Ol Kalou, akiuga akari ba nau ni barabacokeirie gitio kiria akuuga ni batunyi ni Rais William Ruto. Sonko, aria uturi ta curu bari buru, twatigwa twanikite riuene. Atwikira aibu, na utibwata atuthithiritie. Indi antu ba Ol Kalou, ibatucokerie heshima. Ibatucokerie ii? Ibatucokerie ii? Tobu twabathia ata wou? Kasongo tumwanie 2027. Na bibaraka biawe bionthe. Kura ya Ol Kalou irari kura ya maana sana ki Mlima Kenya. Irari ya itumi nontu turenda kumenya ukweli. Kasongo anakuja anajigamba ati anasema hapa hakuletwa na mtu yeyote kuomba kura. Sasa tunakuuliza, mimi nakuuliza wewe Kasongo, hiyo kiburi yako ya kusema hapa ulijileta ukaniombea kura, mbona hukuomba kura Ol Kalou? Utienjete mwene, utienjete mbi, utienjete mwene. Kiongozi wa mlima huu anaitwa Rigathi Gachagua. Kweli ama urongo? Nandi Linturi nooritie mwingi mwankene jwa 2027, kithuranone kiu ni baumire baringe kura na wingi ya kwania Rais Ruto, akiuga ati na inya kinya iriku ya kwiya kura. Urora uga Kasongo ena uwezo wa kuiya kura. Mimi nataka kuambia, hakuna uwezo Kasongo ako nao wa kuiba kura. Kile nawaomba, ibabwe bukire tariki 10 mweri jwa 8, uringe kura na tukarie na tukaanie Kasongo asubuhi na mapema, tutamsafirisha mpaka kule Kuresoi. Harambee! Nkuruki nameneretie Waziri Geoffrey Ruku ni kiria akuuga ni muthu wa Meru, na akiuga niwe ugutumirwa ni Rais Ruto kugaukania kirima. Huyu Ruku ndiye William Ruto alipatia 40,000 US dollars, yeye achukue sahihi ya kunifukuza mimi mwenyewe. Huyu Ruku, huyu Ruku, yule alikuwa hapa. Ruku huyu niwe ari MP wa Mbeere North. Antu betu babarita biashara ya miraa, babatura Siakago, aetherie nyumba cio na cia antu bengwa Mbeere, Siakago, beta ugweri. Alafu Ruku anakuja utaki kutuambia sisi watu wa Maua vile tutakata Mlima Kenya ati na shoka. Bado twamba kwathuranwa na eku? Twamba kwathuranwa na Embu? Tata nocia. Mwiku akaria na Mukalenjini ri, no wibwa? No umba kwibwa? Muthiene ntumwa ya Linturi kiri ngavana Mutuma M'Ethingia. Ntikio bwona, tumwanie, ibana bakwa mbona ukwendete wenu, mbona ukwende aciende. Mbona uko ni half term? Mbonoko ni half term. Aende. Aende Mbonoko, wewe beba kile unabeba, weka kando, utaenda, utasafiri naye. Lakini ukitaka kuchungana na sisi, sisi ni chuma ya ndoshi. Ichuma yae, ichuma yae, akaomba na chuma ya ndoshi. Oh, bwana. Nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.